anzathu a Ukraine anali pa Chisangalalo masiku apitawo. Amakondwera kuti asilikali awo apha mmodzi wa makomanda a ku Russia. General Viktor Sokolov ndi mtsogoleri wa Russian soldiers ku Crimea. Amayang'anira masitima onse ankhondo pa nyanja ya Black Sea. Ndi mmodzi wa asilikali okhulupirika kwambiri pamaso pa Putin. 2016 anamutumiza ku Syria kumene anali komanda woyang'anira masitima ankhondo. Atabwerako ankagwira ntchito ngati deputy commander ku chigawo cha kumpoto. 2020 anamusankha kukhala head of naval academy. Pofika August 2022 Vladimir Putin anamukweza udindo kukhala komanda woyang'anira masitima pa nyanja ya Black Sea. Pa 22 September Ukraine inapulisa bomba opya ku Crimea, ndipo anatiuza kuti apha asilikali a Russia oposa 16 kuphatikiranso komanda ameneyo. Ma celebration anachitika, komanso mawayilesi akuluakulu ngati Al Jazeera ndi BBC analengeza. Nkhani imeneyi si yachilendo. Wiki yatha yonseyi takhala tikumva ndithu kuti mawayilesi CNN, Al Jazeera, ma Western media akhala kutifotokozera kuti Ukraine inaphulisa bomba lopsa ku Crimea ndipo apha asilikali oposa 30 kuphatikiranso General Sokolov amene ali mmodzi wa akuluakulu ankhondo ku Russia. Koma patangotha masiku awiri zodabwisa zina zinachitika pamene malemuwa anaonekera ku gulu la anthu. Minister of Defense ku Russia Sergei Shoigu anali ndi meeting pa 24 September ndipo mmodzi wa makomanda amene anachita nawo zokambira nazo anali General Sokolov. Zimenezi zachititsa manyazi akuluakulu a boma ku Ukraine. Pa 22 September anauza dziko lonse poyera kunena kuti general ameneyi waphedwa, koma 2 days later anaonekera ku gulu ali moyo. Akasiku oyamba kuti boma la Zelensky linamize anthu pa nkhani zokhuza nkhondo, mbuyo mwanatiuza kuti Vladimir Putin wamwalira, Kadyrov ali kukoma. Anatinamizanso nthawi yake kunena kuti apha asilikali a Russia oposa 100,000. Koma zonsezi zitafufuzidwa zinapezeka kuti ndi zabodza komanso mapropaganda. Ndiyebe pa 22 September tinamva pa Al Jazeera, BBC ndi mawayilesi ena akufotokoza kuti Ukraine yaphulisa bomba ku Crimea kumene apha mmodzi wa akuluakulu ankhondo a ku Russia. Koma patatha masiku awiri nkhani imeneyi yapezeka kuti ndi yabodza, chifukwa mkulu amene amunamizira kuti wamwalirayi anabwera poyera ndithu ndikumachita meeting ndi Minister of Defense Sergei Shoigu. Mmene ndakhala ndikunenera mbuyo mukunena kuti zambiri zimene timamva kumbali ya Ukraine zimakhala zabodza. Tikamazifotokoza pano ena amaona ngati kukondera Russia, koma nkhani yayikulu ndiona kuti nkhani zimene zimachokera ku Ukraine ukoko zimakhala zambiri zabodza zosinthirira. Zisazo ndakupasani kale. Chisazo chita chokwanira ndi zimene zizachitika pa 22 September pamene amatiuza mawayilesi onse kuti ya Ukraine yapha mmodzi wa akuluakulu a Russia Sergei Sokolov, koma iye yuto ali moyo. Waonekera ndithu pa 24 September akupanga meeting. Zinachitikanso mu November 2022 mzinga unaphulika ku Poland mpaka kupha anthu awiri. Zelensky anauza atolankhani kuti amene achita izi anali Putin. Koma masiku atatu apitawa Poland yatiuza kuti mzinga umene uja unaphulisidwa ndi asilikali a Ukraine. Mwachidule ndikuwuzeni kuti a Poland akulula zimenezi lero chifukwa chona kuti ayamba ndi Zelensky pa nkhani yokhuza malonda. Maiko awiriwa akhala kugwirizana kwambiri, koma kuyambira Juni chaka chino anayamba nkhondo ya mawu pa nkhani za malonda. Chimene chikumachitika ndiona kuti Poland inalesa mbewu zonse zochokera ku Ukraine kulowa mdziko lawo. Ndiye Zelensky anakwiya ndi kupita kukasuma ku World Trade Organization. Zimenezi zabweretsa kusagwirizana pakati pawo. Taona Poland ikulengeza kuti yasiya kutumiza zida za nkhondo ku Ukraine, komanso Ukraine ikusumira a Poland ku World Trade Organization. Ndiye chifukwa cha mpungwepungwe umenewu akuluakulu a Poland ayambapo kuulula zona zenizeni zimene zinachitika mu November. Akuti amene anaphulisa mzinga umene uja mdziko lawo
anasikala Ukraine osati Russia. Mukaimveseranso nkhani imeneyi muona kuti inali propaganda. November 2022 mawayilesi a Jazeera, BBC, CNN onse aja a president aku America ankatiuza ndithu kumayuza dziko kuna kuti mzinga umene unagwera ku Poland ndi kupha anthu awiri amene anaphulitsa mzinga umene uja ana Russia amafotokoza zimenezi. Lero a Poland ayambana ndi Ukraine abwera nkumatiuza kuti yayi mzinga umene uja anaphulitsa sa Russia yayi koma ndi asikala Zelensky. Mukhoza kuona kuti ngakhale nthawi imene ijayo ikanakhala kuti World War III yayambika oyambisa sakanakhala Putin, koma ikanakhala miseche ya mawayilesi a Jazeera, BBC, Joe Biden komanso NATO. Tikunena pano mkangano umenewu ukupitirira, nayonso nkhondo ya Ukraine ili mkati. Zigawenga za Wagner zabwereranso ku battlefield after 1 month atamwalira Prigozhin. Iwowa akumenya nkhondo pamodzi ndi asilikali a Russia ku Donetsk region. Mwachidule ndikuwuzeni kuti panopa bwana wa zigawenga zimenezi ndi Mr. Sergei Shoigu, Russian Defense Minister. Nayonso America yatumiza ma Abrams tanki okwana 31 kwa Zelensky. Akufunanso kupereka $25 billion koma chipani chotsutsa chikukana. John Kirby, mmodzi wa akuluakulu a Pentagon, dzana anafotokoza kuti boma latsala ndalama zochepa zothandiza nkhondo ya Ukraine. Ikamafika 2 to 3 weeks ndalama zikhala zitatha, ndipo akupempha parliament kuti iwapatse ndalama zonjezera more than $25 billion. Komabe Republican members akukana ponena kuti zimenezi zilibe phindu. Chiyambire ni nkhondo imeneyi America yaononga $100 billion. Ndalama zonsezi zangopita madzi. Ukraine ikuluza, counter offensive sikutheka, komanso Russia ikulamulira 20% ya territory yawo. Joint Chief of Staff General McMillan ndi mmodzi wa akuluakulu nkhondo ku America. This week iye yakupuma ntchito, ndipo amene akulowa m'malo mwake ndi General Charles Brown, komanda oyang'anira US Air Force. Pamene anali pa udindowu wa zaka 4, McMillan wakhala kupempha Zelensky kuti achite zokambirana ndi Russia. Potengera ndi mkulu ameneyu akuti ndi zovuta kwambiri kuti Ukraine igonjetse Russia, hence the dialogue. Ndiye panopa General ameneyu akupuma ntchito kukubwera Charles Brown. Kodi apitiriza kulimbikitsa zokambirana za mtendere kapena akolezera nkhondo pakati pa maiko awiri? Let us wait and see.